Her gün hepimizin sıklıkla kullandığı buzdolaplarının icat edilişinin 1800'lü yıllara dayandığını biliyor musun? Mekanik soğutma ile ilgili bilinen ilk patent 1790 yılında İngiliz Thomas Harris ile John Long'a aittir. 1834 yılında da Amerikalı Jacob Perkins, ether ile çalışan pistonlu bir cihazın patentini almıştır. Tabi buzdolabı, bugünkü halini almak için yıllar içinde geliştirildi. 1920'lerde elektrikli modeller evlere girdi ve konfor devrimi başladı. Kısacası, buz taşıyan adamlardan tek tuşla çalışan buzdolaplarına geldik. Teknoloji harika değil mi?